Hai malam sogo bayap song dorokno ani channel lo hengke tini ang tubi phai kai norokni bagai rignai katal slangai tubuka norokno sama bo tongo je ang rignai katal norokni bagai design juda ka sangai tubuna hine samane tini ke sangai paibai ke ang obo design judaba boro jago bwthairinai confuse hai ungui tongi mana jara nai tongnai norok angkai ang daisari gnai kana ko phunu kangkai ang narangno samano bo jagao bwthairinai getai bwthai simon ang narangno phunu nai narak please khalogui kisa nai tongnai bagi ang narangno koyo bayap song angkai tai tabuk iko sengi tongo basai liri rikha snamri rikha angke ang nogo mang phai ni sungo angke tai basai ano belai subawo angke tabuk obono snamri tongo angke orti kisa takha ka kisa tagai tabo bwthai ni bagai bo haini hai bwthai bernani bagai angko snamri tongo bwthai khlainani sikang rinani sikang kisa tagrai tongo angke liri ro paipai kha ge tabuk of design norok bahayong jaka norok comment khai sadi bayap song naithok jaka angke naithok jatho norok bahayong jaka comment khai sadi comment no angke tai norok naithok jagui tong hangke ba like riti angke tai norok no koina musungo jara je ani video bai kwrungui tongnai subscribe khlainai je subscribe khlaiwi banai tongnai rok no norok no belai ke hambai rubo tan norok ni chuba mongang belai nango please anus norok support khai jadi tai kebo channel o nai tongnai katal rok hangke ano subscribe khai jadi hingke kotabo sai tongo asuk sijai gya haipano kwrung rok hangke to saimano ang norok no obo bwthai saimani grab no funuknai tabo ke grab nayawi no tisai tongo grab basai bokhe amna grab nayawi saimano je bo mukus tongjak rok no hangke bo grab nayawi no sayo hingke orokhe tungni khiklai tungtham tungni tisao tei tungtham khiklai huni sao boro ang norok no gana khai phunuka norok nai mano kosom baro khe kaham khai sijak yongoi tongo emni obo 9 ta si bokong iko phunuka norok no bo je bwthai obo no rinani nai tongo ayang kinarni obo kwsarni khato obo bwthai kotor je takom dui bai mwtai wasri obo 9 ta bokong se agi takma rok hangke to agi takmani 17 ta bokong tago omo hangke 9 ta bokong nangle dikra ege tabo lekhawi tisawi tongo norok ke bo bwthai rok no naithok jagui tongkha ba norok screenshot ro narwgui mano bwthai no jara kwrung rok hangke tisawi narwgui mano tei takna rungnai rok to tangui mano koita bokong saika 3 ta bokong saika tei kaisa tisai tongo abo baikhe 4 ta
आसा खालायो जारा गोरों साइजाक जे हायबथाय सायाफानो जारा सायना रोंनाय रंखौथ' आं आसा खालायो नरक नाय माबायदि सायमान खोना होनाय किसिसा नुक माबायदि सायमान गोरों रंखौथ' चुलाते दार बरसो बाला मास आमारे Tamari bo ang suya ka ahin mo. Oros ang mo kay tongka. Bihit bo oron mo ka ba. रिगनाय बाहान खायाखौ सायमिया बमहायजा नंसिनो आं के किसा नाये ता मोजान हायसे उंजागै दंसो बेलाय कर्म बांबनि बागै तामन सानाय बेलाय चेक चेक हायकेसे नुकजागै दंसो तागै बथाय रक खायबाय मन परेसे सायमान सिनाय बिनि बमहायनाय थकमानि ताबसो जरालाय आं ता मोजान हायुं जागै दंगा कर्मना रियावै आं अरो कसमरि नाहनि दं मानिसे का कसमरि हांका बेलाय द मनागि थांनो हनै जे जागा ओ कर्म बख्रि हनो जोंगाबनो आबो जागावो कसमरि नाहनि दं मानि ता आं का जागावो के बासिसावो कसमरि हांका मनाक हायुंनि दंगानो जनाया अंगान हनि सावं के बा कर्मनो मारिखा Kita baru kormo banggai question kormo lala haisung tongsu. Hamna sih kau beli. Ucek seklai tanah hongke, green di jaga hongke jori green lerika, hongke tai alka jaga wah hongke kormo jori nerika. Pila omega tagi tongo tai alka jaga wah hongke. Kaisa jori no mana use klayo kormo ke khanga ke khanga use klay mane tawa ke kormo jaga kormo kufur jaga wa ke kormo om ke use klay ke green use klayo tabo tak bai khanga sai ma sine ke abo bisa nong sino kormo bai ka khrang jori beri jaga Thấy thằng này sẽ thấy thằng cả bà phải chúng ta cho được Paso bakray rin lai. Rau là paso bakray mana. Full sim ke bahep song norong nang tai ebo koina mo song norong na sana mo sewa je ani joto video no norok please sana support khai jadi narne support ang belai nango tamani ba norok video pai thak jora na ya hangke ani video tamani sanai orde gun tongrong nai hangke abon ba ke ang norok koina ne mo song joto video no please norok je anu subscribe khlai je na ani video bai kereng nai tong nai rong no pai thak jora nai ne bage koyo hangke tai o video no norok je nai tong nai rong pai thak jora nai ne bage ang norok no koi jawo hangke je bathai serengna mo sujangnai nai nei rok hangke to borok pai thak jora no nai na hande ang asa khlaio hangke je saimani no serengna mo sungnai ra hangke borok to nai nei no tai kabang ma je nai tong nai rong nai thok jang nai rong chajak nai rok tong nai rong hangke to borok comment abo sawo bathai saimani phunuk de hinai jora jora baksa jaga hangke bathai saimani rok phunuk ma yongoi thango ke aboron bage ang noron thane nakar sano সময় ও সাইমানি বাই খাপিয়া রকম থাঙ্গো হংকে আনি বুচারাই দং মানে বাগৈ যে সময় সাयो आ সময় হংকে ভিডিও খাইমাই রকম থাঙ্গো অবনি বাগৈ নরন থানে নাকার সানো Om di design kabang mo bui tu taka emna color juda juda ka sungmani juda juda ka sungai tak lai ka tu bu design hingke om ti design ongkhar ka kabang mano bui kan lai ka tu bu tak lai ka chini kolai ni o culture ni rigena yota nai tong nai rong ka to nunu nukhna kasak bai kufur om ha obono bo o design bai ka tak kabang mano
video rok mani ongkharka set rok ongkharka obono khe ang set le tagleya ang obo original kangsan taksinai jora rok bisik kuriya taknani bagai aboni bagai asol tagi manglakha asol tagya obo rignai simin taksinai ang angkai obo kebo hamjagai tongkhangke omono pai bumano obo emne ani nijen bagai ang tagya Apa? Saya pun utawal lah. Tawaran pas punya. Coba Ang besar kata tahu. Ekor si waisar le hai tahu tiara cuma. bom hai non sticky da Monster kita. Dalam. Itu tidak zaman dekat. angke tinini video bayap song noroni bagai asuk no angke je jara video nai tong norona belai kena hambai rewo angke faine video haini hai norok bai malaya no angke tinini bagai asuk no o video nai jara tong norona belai kena hambai angke te kisa katal video haini hai norok bai malai lele